Nes I penderfynu o'n I isio bod aelod achos o'n I isio bod rhan o tîm gwachod y parc am y dyfodol. Mae Parc Cenedlaethol Eryri yn lle arbennig iawn I mi. Dwi wedi bod yn dod yma ers o'n i'n plentyn fach. Ar ôl symud yma 4 mlynedd yn ôl, o'n I isio bod rhan o cymuned a o'n I isio defnyddio y iaith. Dwi wedi dysgu Cymraeg fel oedolyn. So, da ni'n edrych ar ôl y parc ar gyfer y cenhedlaeth nesaf. Da ni'n ystyried popeth sy'n mynd I cael effaith ar y parc, cynllunio, arian, polisïau newydd. So mae hi wedi bod blwyddyn anodd am pawb, dwi'n siŵr, achos Covid. Dwi really wedi colli weld pobl wyneb I wyneb. Dwi wedi cael llonbol o Teams ti ar mute! Dwi'n really licio bod rhan o tîm yn diogelu y parc am flynyddoedd I ddod. Mae gen I plant sy'n I isio parc amdano nhw yn y dyfodol. Feswn i'n annog pobl I ceisio bod aelod y parc. Mae profiad wedi bod yn diddorol iawn.